bava wa mina lowu xonga mfundhisi wa mina mudyondzisi wa mina muhlohloteri wa mina pastor strike manganyi na vayingiseri va vision fm emadyambu lamanene na milosa na mi luva luvekani lembe leriwani ra 2020 a ku vangi lembe ro saseka ngopfu eka votala va hina ku ve lembe leri ku nga va na ku lova ku hundza emisaveni ka vanhu vo hlaya hikwalaho ka covid-19 van'wanyani va luzekeriwe kumbe ku lahlekeriwa na hi mitirho hikwalaho ka vuvabyi lebyi van'wanyani na swiyimo swa vona kwalomuya makaya sweswi ni ngaku vulavuleni a swi tshamisekanga ku na mindyangu leyi va nga lahlekeriwa hi varhandziwa va vona ku ri ndyangu wun'we va lahlekeriwa hi wun'we vambirhi vanharhu eka ndyangu wun'we eka hinkwenu n'wina mi nga hlangana na swiyimo swo fana na leswi na loko mi nga hlanganangi na swona swi tiveni leswaku vanhu lava va nga hlangana na swona hinkwavo a vo lo langa a vo lo swi vhotela swi lo titela se a hi lemukeni leswi landzelaka n'wina mi nga hlangana na swona na n'wina mi kalaka mi nga si hlangana na swona kona siringa nyeto swingara swingana leswi ni lavaku tana swona kungaku kutsundzusha sho sungula leswi ni ranga ni rhandza ku xivula imhaka ya leswa ku henga bileli ngopfu hi swilo loko hi swivona leswa kusululeso a hingata swikota ku swincincha switele ngosulo leswi va rhandziwa nwi na vayingiseri nwi na tikuhinkwenu i swinavelaku iku loko leswi swilo asilo yi mahendlela le leswi loko asilo yi mahendlela le kambe aswi endlekisange xiswona loko ya hlaya aka bukuleyi kulo hi ya hlaya aka matewu 6 verses 25 to 26 yini tsakisa ngopfu hi riko kwa loho kendzeka ka nwiina menga tshuku mivilela hi swa vutomi zwa nwiina leswaku mita diyini kumbe mita nwayini hambi kuri kuvilela hi swa mmiri wa nwiina leswaku mita ambala yini xa na vutomi a byi tluli swakudyake na wona miri a wu tlule swi ambalowoke loko yi ya emahlweni yi ku languta na tinyenyana ta nhova a ti vileli a ti ti vutisi nchumu sweswo muyingiseriwanga sweswi wena u nga ku ni yingiseleni swilo loko swi vona leswaku swilo leswi a wu nga swi koti ku swi cinca engavile lungopfu hi sona hikuva loko ivilela ngopfu hi swo swita bavisa ngopfu wena ita hetelela siku rinwana ivabajwa hi kwa loko ka kusulu sweso aswinchincike swifana ku thlava ka diyambo ahisunavela vanwana vahena ku mpfula yingana na siku na siku la va rimaku loko va bona mapapa basi ketempfula kase aka loyi aka la ku ka kwetlela loko avona mapapa ya nuxhamisa swoleswihngwaso switisela ku lula xambiri me ka lennga hla boku yinwanyana ya ya kutsariwa he BKM Thombene vango imi byanya ka nyeka kuna marito la haya lama ya vuruwa ku hinsati wa tlomandloti loko kuri na vunwana lo hi anga lova kwa layaha marito la mayani tsakise ngopfu ya thela yana pfunana swinene ivi loko avafika aka loyi anga lova loyi anga tlhaviwa kwa layaha patweni kumbe axitarateni ivi mhan lo hi avula marito la a ku hina hi ririsa hi vana lava hi dyisaka mbitsi siku na siku kasi va kona lava rhilelaka la va nga fambela ra makumu ni pfalantshahu twana ni marito lama ku vavaka wona hina sweswi hi ririsa hi vana swi nga endleka sweswi muyingiseri hi nga aku vulavuleni vana va n'wina a va kona a kaya van'wanyani vana va kwalomu mara tsundzukani kwala ni maakhelwana wa n'wina erilela vanhu vanharhu lava nga lova Ndere ka bukule ikulo loko miya hi hlaya yoku huwa itswaka le erha ma ya mukoso nya nhlomulo loko ku swinene anga rahele la ri lela ku vana vaku wa ala ku chavelerwa hi ku va avara kona bala hlekini bitume dzifambini lembera 2020 xa munharle xina xhona ni nga tsamana xitwa tatana marx sisulu loko lahlwa mhanu wakwe comrade albert na sisulu ibule mari to ma nyana aku problem shared is a problem halved but a joy shared is a joy doubled mwana mingana swiphixo loko hi kari hi share swiphixo leswi hi kari hi nyeketana swona hala na hala hi kari hi dzwelana leswa ku swiphixo swa hina swi endlesa xilesi na lesi na lesi swilo seso hi nkwasa ka swona swi hi endlesa ku hi kota ku kukululama hi kota ku pfuneka hi kuva loko hi share swi endlesa ku na luo nwana undziwela ku swiphixo xa mina na yena xi hundzuka xaye swi fana na ntseko tsako loko hi hu endla leswa ku hi nkweri na ntseko wan landla muka xa mbiri leswi ninga xidyonza ishana ni solesh sikoromwana muri ngeriwa tindhampfi etikweni rinwanyana ena mbizini wo karra akarra a ringela tindhampfi ivi loko a languta akuma leswaku na ximanga lesikhuluka kuna nambu ximanga lesi xiphapa marini xilangwa teka xahanya ivi ateka nhonga a xitsapa loko xi huma xifika la anga kona xinwiniwayetele ngopfu ivi akarra la xitsika xithelela a matini i endle sweswo ka nharo ivi ra nharo a xikota xi huma xitsutsuma xiya ekule kambe endzaka sweswo nwana na unwana wa mijani nyana loyi a rengela tindhamphe le thelweni rinwananya atsutsuma a kutatana kokwana baba xa na mitikaratela yini hi ximanga lexi ku karhi na karhi me shuhumetsini xa la ximinuya maru nga heli matimba twana ni hlamulo ya baba loyi a ku nwana anga ndla ta ku dzela ti mhakatanga ngoka ngopfu hi ntumbulu ku ximanga xa nwaya loko a xoka xingane ni nwaya ngisuvula ku akutava ku ngari ximanga hi ntumbuluko mina ni munhu wa ku pfuna loko a no ka ni nga n'wi pfunanga swi vulaku a ni ta va ni nga ri munhu ntirho wa mina lah misaveni i ku pfuna sweswo swi vula leswaku n'wina vamakwerhu mi nga ku yingiseleni va kona vanhu lava hi ntumbuluko kumbe wena na mina hi tele ku pfuna van'wana van'wani hi nwaye hi vana va hina a va hi hlamulanga kahle kwalalembeni van'wanyana hi nwaye hi maxaka ya hina va ku lwuya ite nge swi kunge swi ku nge miyela i languta ntirho wa wena hi ku pfuna xin'wanyana lexi ni lavaka kumbe xi tiva va yingiseri stop thinking too much yimani nyana ku hleketa ngopfu hisuli leswi swa ku bavisa te ansara kumbe te nhlamulo ta kona titata loko ingahati langu telana van bo tala hi bilela ngopfu tsha mahiri ku hleketeni ngopfu nika me hleketi ya wena e chance kumbe nkarhi leswi swa ku ipfayi bana ku rhula xinwanyane xi hifana ku xi endla xinwana xinwana xi endliwa hi nkarhi xinwana xinwana xi na nkarhi wa xho se a hi xinikeni nkarhi hi xingeza and ta ku give time time Nekankari nkarhi huendla nitirhwa wona he nkarhi wawo loko uhetini swi ta tikomba and nothing lasts forever shoka xinga heri xa hlola vana vamana sweso muti wa kusona namuntla ku bilela ka nwyni na ku tswa ku vava ka nwyni na swona swita hela hiku loko swoka swinga hela swita tshava ku hlola xinwana xinwana xina nkarhi niheta hi marito lamana nga mahla na kwambe eka bukuleyi kulo aka swivuriso 19 verse 21 yi ku many are plans in man's mind but only the purpose of god will prevail a ka ya makungu ya tele anakanyweni ya munhu kambe ku vonakala ka xikwembu ku rhanga emahlweni evangane lava avha switeva ku 2020 batav lahlekeriwa hi mitirhu evangane lava avha switeva ku 2020 hita hi musi wa ku ya amtirweni kusuka hi march ku vana ti lockdown evangane lava avha switeva kusweswa loko lembe rifika la hi nga kona heta dia khisimusi pfaleriwe atindlwini hi makava vabdzi votala avha switeka ku i president ya hina ahiyena president ile ku ringeteni matimba hinkwawo ku endleswa ku swiyimo hinkwawo swileswi nga aka swona swilulama xa na yingenisa ku yini aka 2021 a hevene ku tshemba 20t tweyo a hi khomene hi yi languta yi rilembe leri na rona ri nga ta tisa leswinene miehleketo ya munhu yi nga tshami yi languta leswo biha ntsena mina ni na ku tshemba ku t0etytetyone yi ta tisa mafurha yi ta tisa ntswamba hi ta tisa vulombe hinkwaswo swivati leswi hi nga na swona swi ta nyamalala swi ta nyamalala ku kotisa leswi nga vuriwa aka nhlavutelo a ka matilo lamantshwa na misava leyintshwa loko rito ri te ina hinkwaswo swi hundzuka leswintshwa a ka matilo lamantshwa <laughs> na misava leyintshwa kutani ndzi vona tilo leri ntshwa ni misava leyintshwa hikuva tilo leri sungula ni misava leyo sungula a swi hundzile ni lwandle a ri nga ha ri kona kambe ni lava ku mi ya khwatihata laha hi ngo ina hengkwaso so hundzuka leswintswa 2021 ari bilembera kahle xikwembu lexi nga hehla hehla tata wa Hosea ena Jesu Christe muendlwatloni misava a hitwelevisiwana la henga diwa kona xikwembu hikombela kuri valeriwa vana ba wena vhatitsonga hata vankhinsa maahansi vana ba wena bagedza mahi matsolo bala ku kombela ku khomeriwa lokuru kuna la henga diwa kona ana hi vanhu nweni wa nga hi tsama hiri aku doheni kombela leswaku na tiku ra hina ra Afrika dzonga ri hlayiseka Stitches ahena cha Vision FM em muhashi wa ena baba wa mina murangere muhlohloterri wa mina pastor strike vanyikene matimba nwini wanga vakota ku rhangela vafamba vahi komba leswilembe letaku tingana naswona vayingsa riva Vision FM ni tsake ngo pfu loko ni karirini languta lembele rintswa ni langutele kule ni vona ri hlazan tsene ni vona ku tsaka tsene ani vhoni ku getsela ka meno ni kisa maanse matsolo khanmamba